Ini saya ada keperluan. Tuh bang, banda saya bang, saya jual tuh bang, kopiah. Ini kemarin ada yang nawar miliaran aja, saya kagak lepas bang. Sekarang mah karena saya butuh, saya lepas bayar dah 700 juta bang. Kalau abang mau beli satu paket sama kain sarungnya, saya lepas bayar dah 1,2 M bang. Nggak apa-apa, buat abang aja, gimana? Begini Bang Kiwir, kalau bisa mah udah dah. Dua tuh satu paket. Iya, ngapain? 800 juta, gimana? Langsung saya bayarin nih. Ya gimana ya bang ya, saya butuh banget ini. Ya udah deh bang, gini aja deh bang, karena butuh 1 M dah. Ya udah. Besok deal dah ya. Saya bayarin dah 1 M. 3, 4, 10, 1 miliar.